Tu ne sais pas à quel point je suis excitée à l'idée que tu racontes, enfin, mon père. Je lui ai tellement parlé de toi qu'il s'est patienté de te voir. Chérie, ton père, c'est un homme riche et très occupé. Je pense qu'il a mis à faire qu'il est patienté à me voir. Non. Écoute, mon père t'adore même sans t'avoir vu. Okay. C'est bon, je dois te laisser. À ce soir alors. Bisous. D'accord, je t'aime. Ciao. Hey, ça va pas chez vous? Écoutez, si vous êtes fatigué, faut aller en retraite. Hein? Désolé, espèce de vieille chaussette. Désolé, bon. Je suis désolé. Arrêtez ça. Comment les gens peuvent être bêtes de nos jours comme ça? Venez finir vite, tu dois sortir. Je suis en retard d'ailleurs. Oh. Mon amour, enfin tu es là. Ça va? Oui, ça va et toi? Oui, ça va. Tiens, ça c'est pour ta beauté. Waouh! Tu es tellement mignon. T'es mignon toi aussi. Vas-y, entre, je t'en prie. Ok. Il ne va pas tarder. Il est sûrement en train de faire la réparation. Faire la réparation? Oui. Mon père adore réparer les voitures. Il dit que ce n'est pas parce qu'il est devenu si riche aujourd'hui qu'il doit oublier ses vieilles habitudes. Ok. C'est bon. Merci pour ça. Oui. Bonsoir à tous. Salut papa. Je te présente Alex, mon futur époux. Alors,
C'est vous les familles Alex? Oui, monsieur. Quoi? Vous vous connaissez déjà? Asseyez-vous, les enfants. Connaissez-vous l'auteur du dicton qui dit « Si vous êtes fatigué, va en retraite, sale vieille chaussette. » Papa, qui peut dire ça? C'est tellement grossier pour être dicton. Eh bien, figure-toi que c'est notre Alex ici présente qui me l'a dit à moi, aujourd'hui même. Quoi? Mais messieurs, je suis désolé, je ne savais pas que c'était vous, je croyais... Peu importe, Alex. Tous, on mérite les mêmes respects. Que vous soyez riche, pauvre, blanc ou noir, vieille ou enfant, ami ou inconnu, nous méritons tous les mêmes respects. Il n'y a pas de respect selon la catégorie de personnes. Et j'ai beaucoup entendu parler de vous. J'étais impatient de te rencontrer. Eh ben, je suis désolé et je regrette de te dire, vous ne méritez pas ma fille. Messieurs, j'aime beaucoup votre fille, monsieur. Non, Alex. L'amour sans respect n'a aucun sens. Et je n'accepte pas ce mariage. Au revoir. Mais monsieur, s'il vous plaît. Comment as-tu pu insulter mon père, Alex? Bébé, je te jure, je savais pas que c'était ton père. Combien de fois dois-je te reprocher de ton comportement grossier vis-à-vis des inconnus? Tu es tellement têtu. Tu n'en fais qu'à ta tête. Voilà où ça te mène maintenant. Je t'en prie, chérie, s'il te plaît, fais quelque chose. Essaye de parler avec papa, pardon. Rends-moi les clés de la voiture. Nina, tu me prends ça aussi? Tu ne mérites rien si tu ne sais pas donner aux autres. Allez, s'il te plaît, va-t'en, sors d'ici. Vraiment, s'il te plaît. Sors d'ici, va-t'en. Chérie, s'il te plaît. Alex, je te dis, va-t'en, sors d'ici. Mais c'est la rue. Sors d'ici, Alex, va-t'en, s'il te plaît, sors d'ici. Sors d'ici. Va-t'en, Alex, s'il te plaît, sors d'ici. T'inquiète, ce n'est pas de ta faute. Assieds-toi, assieds-toi.